Thantlang peng dirhmun hi nan ka chanh lo ahcun ka lo cang lai hi nan ka chanh lo ahcun nan ka chanhchuah lo ahcun ti kan tuanbia nih khin atu ah khan a kan auh kan vawlei nih a kan auh i kan fing kan tlang kan zeizong te nih hin kan sinak kan identity hrimhrim zong nih khan a kan auh i tu hi midang hlen um lo a neitu ti i a neitu lungput a pumi paoh paoh kha a kan auhmi kha si. Cucaah cun hi uh, Thantlang peng cu kan Chinram chungah hmunhma pakhat a si. Chinram ti ah khan cun khi a Chin huappi ning khan cun Thantlang peng ning khan cun van i hmaithlak colh awk kha a ṭha lomi si caah mah hrawng mah mah zawn cio ah biatak te i ṭuanvo rak i khinh cio kha a van herhmi kha si. Cu dirhmun cun van au hiti van au hiti hin Thantlang peng ca i a herhmi ṭuanvo kan i khinh khawh cio nakhnga ding kha kan thiam ning cio khan van langhter cio bia in siseh hla in siseh a phunphun khan van chim cio van rel cio kha a si. Le kha kha theihthiam kan i theihthiam cio dingah khan biahmaiṭhi bantuk ka van chim duh ta i si biahalnak na van tuahmi kha si mah kha independence kong kongkau le vei kha cu a van thuk deuh ngaimi a van thuk deuh ngaimi politic le zidang zidang zong khi a van i kemhchih ngaimi si tikah khin biahalnak har ngai zong kha a si. Asinain a va har ko zongah khan kan ti kan ram nih a kan hauh ve ah khan cun a herh ning khan ṭuanvo rak i khinh kha a hau i atu ah kan mi kan tuanbia hi hnuhmai van i her tikah kan pi kan pu chan ah atu ah mah Mirang chan lio zongah khan Laimi hi lu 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 hnih nei an si ti hna an an rak kan ti. A ruang cu mah kha lio ah khan khi samtom samtom khi an rak hmang i i an samtom mi kha an kah hna khin an samtom kha an khen hna i cu ahcun khi an thi lo. Le khakha a voi hinak an khen hna lo khan cun a voi khat na an khen mi nak an samtom hna ka rak tawn rua le cu tik ahcun voi khat kah lawng cun an lu voi khat kah lawng cun an thi lo ti bantuk khin hna khin ca an ṭial mi hna kha an chimrel mi hna kha kan theih tawn mi kha si le ka van chim duh ta mi cu zeihmanh kan neih lo bu kut ro bantukin kan rak dir lio dirhmun hmanh zong khan Mirang zong kha a rak dir onh ve bak mi miphun kha kan rak si. Lal Luai ti hna tu ah Thantlang ahcun Lal Luai cu Mirang a rak dohmi a rak doh ngammi kan pasal ṭha miphun dawtu miroling a si i khakha hopaoh nih kan theih pah cio mi kha si. Le khakha mah khua mah ram mah identity i sinak taktak kha lohtlau ding zawn dirhmun a phak zawn nak zawn ah khan cun kha bantuk khan pasal ṭha nih cun kan pi kan pu chan khin dirhmun fek nei tein an rak dir in ralṭha in zei bantuk ral hmanh siseh tiah khan an rak dir on ngam i an rak doh ngam le atu dak hi chim ko ning law a van chan a van kal i Hrang Nawl chan thawng phan i Hrang Nawl cu ka kan Laipa cun pafim bak kan ti ve mi hika MP a rak chuah hrawnghrang hna kum 20 fai te kha si i atu lio Kawlram chung tu tiang ah hin a no cem a si salai ngakchia cem salai ti zong an rak ti tawn atu tiang hman rih zong ah hin amah nak ngakchia na cun vung hmai tak maw miza mifim miza cu a rak si bak le khati khan a dirhmun tuanbia kha cu kan hei theih pah cio ko ca khan a dik dir cun kai chim lem lai lo i khati khan uknak kha a ṭha bak lo. Hi dirhmun hi bantuk uknak tangah cun nun awk a ṭha lo, um awk a ṭha lo, rianṭuan awk a ṭha lo ti kha an hmuh tikah an theih tikah kan tei lai, tei lai lo ti kha number one si lo. Khi a dik lomi, a hmaan lomi thil cu kan doh a hau timi lungput khin kei nih cun ka ruah i khakha khakhan mi zeimawzat kha tikhan tapung kan ti le tapung ti tikah hin miphun ram ca i i biatak te i a cawlcangmi pawl hi ngaitin tapung Kawlram Kawl cozah hmuh tu ah khin ralhrang lei hmuh ning tu ah khin tapung kan si i kanmah miphun lei kap cun mah kha cu khi fighter taktak kan si hero taktak hmanh khi an si pioneer ralhmai suang mi, mi tuanbia ṭialtu taktak khi an si i khakha Kawlram hmuhning tu khin hrangnawl tapung hrangnawl tapung ti hna hi kan ti tawn le cu vial cun kan vai fiang le ngai te cun Chinmi Laimi dirhmun in cun zei tapung nemmam cu anmah kha kan ram kan ti kan ram dirhmun siseh cucun kan tuanbia zong siseh a dik lomi tuanbia dik tuanbia hmaan in a van i ngerh nguaihnak zawn bak ah khan a a si kho bak lo ti i a hmaan lomi thil a rak dir awt ngam colh tu cu kha kha bantuk pasal ṭha paral ṭha a simi kan pi kan pu kan pa le hna kha an rak si cu Rawdon Hrang Nawl le khi mah le khi foih pawl kan ti lai cu anmah pawl kha an rak si i kha i Aung San nih khi independence a rak hal lio ah khan ṭha tein a rak meeting kha a rak auh hna i Bama ṭachet Chin ṭachet timi equality timi kha ṭha tein kan nei dih lai. Cu hmanh ahcun nan neih lo pakhatkhat nan lung a tlin lo sual si ahcun kum hra hnu ahcun nan chuak kho ṭhan ko timi minthut kha ṭha te khan a rak tuahpi hna i mah kha zawn ah khan kan ram uk bawi hna zong nih khan kan miphun aiawh khan rak kal in min kha an rak thut ve i mah cu minthut cun Aung San nih khan Mirang sin khan independent independent kha a rak lak i mah kha a bu khan le amah Aung San zong nih khan mah kha independence lak timi definition a rak chimmi vialte kha a mah aw te khan khi a tangmi kha YouTube zong khi ngaih awk khi a um ko le a ngaimi zong um lai. Hi independent ti tikah hin freedom timi freedom timi hi a lakin hmuhmi si lo. Freedom timi hi ca hin khi man fakpi thisen nunnak man pek a si i freedom ti tikah ka duh paoh in ka um lai, kan duh paoh in kan nung lai tinak si lo. Kanmah freedom nih hin midang freedom kha a hnursuan a si ahcun mah kha freedom a si lo ti khi a chimmi lakah khan ai khi biahmual nei ngaimi te khi a rak chim le kan freedom nih minung pakhat ke ah freedom ka ngah tiin minung pakhat kan pawng kan kammi freedom kha a va hnursuan a si ahcun mah kha freedom a si lo ti bia kha a rak chim le kha kha zeidah ka van char duh ti ahcun Aung San nih hin independent a rak lak i bia a rak kan kamhmi hi kei cu a rak kan kamh taktak ko tiin ka ka zumh i cucun kan pu le min a rak thumi hna zong nih an rak zumh i cucun amah zong kha khati khan vanchiat ah kan ram ningpi in kan vanchia. Cumah cun vanchia hleimi cu mah kha min a rak thumi atu i Tayinda timi pawl hi kan si i khakha kha minthut vialte ai kenmi kha tikhan amah zong kha ruahlopi ah tikhan vanchiat ah khan thah kha a van tong i kha tikah a biakamnak i min kan rak thutmi vialte kha ai thihpi chih dih. Ai thihpi chih dih i a kan kamhmi bia vialte kha an kan thuh kan thai tu tiang hi an kan thuh kan thai i Kan la kho ti lo. Khi vei rili chung i va hlonh diam bantuk khin atu ah khin mah kha Pinlung sa choh timi kha Panglong Agreement timi kha atu atu ah hin a um thai i kan la kho ti lo. Le mah kha khan zeidah kan sungh chih ti ahcun mah kha hlan lio ah mah kha min rak thut hlan ah khan Lairam ngeitu Laimi Lairam hi atu hi hi kan ram a neitu hi kanmah bak Laimi bak kan rak si. Khoi ka ho hmanh nih an rak kan nei lo. Mirang nih a rak kan uk i Mirang nih a rak kan tuk a rak kan tei i Mirang tu cu uh, annih cu an an kan uk ning le an rak kan tuk ning kha a interest kha ai dang. Kan ram kha chuh rumro hong chuh khi si lo. Le amah nih khi sipuazi lei maw cucun geopolitic an timi tu lio phunphai khin khi bantuk lei kap khin interest khin vawleicung ram vialte kha te khan a rak a rak tuk hna a rak tei hna i empire pi kha a rak nei i mah kha i a voi hnihnak pahnihnak ralpi a dongh lai hrawnghrang i an min thut ah khan raldaihnak min an rak thut ah khan kha bantuk pawl ram vialte an ningcang lo deuh i a ukmi hna kha pek ṭhan dih ding khin min a rak thutmi ah khan ai tel i mah kha chance te kha Aung San zong nih khan a rak theih ve a rak i tlaih i mah kha khunyi te hmang khan a rak i tenh ve i atu Kawlram ca zong khan independent kha a rak hal ve mi kha a rak si. Le cu hmanh ahcun Commonwealth timi Dana Tahaya timi khi sipuayi lekap hin ai pehtlai pengmi tahchunhnak ah Malaysia khi Commonwealth country si. Mirang i mu tu tiang khin le Mirang he khin dimati khin sipuai lekap khin pehtlaihnak an nei peng an independent an rak ngah khan an rak ngah ko nak khan zemati khin khi hnawng cu kan ti lai cu hri hri ruang te khi a rak um peng tu tiang ka um thai ko ma kha le kan nih cu kha bantuk zong kha um bak hlah seh a piat bak i a piat mi freedom khi a rak hal le cu cu cun Aung San nih khan independent kha rak kan lak pi i mah cu cu Kha hlan deuh ah khan cun Mirang nih an kan uk hlan deuh ah khan cun kan nih Lairam hi a neitu hi kanmah bak kan si. Kanmah kan ram uk bawi pawl bak kan rak si i vawlei zong kha an duh le nupi man hna an rak i manh ko. An duh le an duh ning paoh khan an an rak i cheu an rak i ṭhen le nawlngeihnak sang cem kha an rak nei. Le ramri zong kha tikhan Anmah tining te khan kan ram ukbawi pawl hlei ah khan nawl neitu hohmanh an rak um lo. A title ram neitu license kha kan rak nan a neitu bak kan rak si. Title timi kha kanmah bak nih kan rak i neih. Ownership kha kan rak i neih. Le mah kha Panglong agreement ah khan Khati khan tluk i tluk rual tein equality timi kha minthut kha rak si tikah mah kha kan ram ukbawi pawl nih khan mah kha Lairam a neitu Laimi kan sinak title kha kha khan an minthut ah khan an rak thut chih. An rak thut chih tikah khan Lai Lairam amah dang te a ummi a neitu sinak kan simi zong kha ram pumpi huap ah khan a vai fonh chih viar a vai an va fonh chih viar cang i khan kanmah dang tein a neitu kan sinak kha kha ri khan a tlau a tlau le khakha cucu kan la kho ti lo kan nei ti lo le cucaah kan ti kan ram kha a hlan ning tein si ṭhan ko seh tiah atu ah kan pale nih Dutiah Pinlungngela khan timi second Panglong Agreement ti zong an kan an ti phah i mah hi an claim ṭhanmi cu mah kha Panglong Agreement taktak kha a thar in hong kan zoh ṭhan usih lama khan in ti kan thil si ṭhan seh timi kha tu biatak te i an kan claim pi ṭhanmi ka si nain hi ka ralhrang cozah nih khan cun ralhrang uknak nih khan cun mah kha thil kha a duh khan a duh ti lo kha kha a siang nai sai ti lo le khari khan ram neitu sinak hi kan nei ti lo title kha kan title kha kan nei ti lo miphun neitu sinak kha kan nei ti lo i ram kan i cuh hmanh ah khuate ram kan i cuh hmanh ah kan ṭai vei ah a thei bal lomi Kawlvai a thei bal lomi ralbawi pakhat hna nih khan hika hin nan ramri si ka nan ramri si ti hna ramri hna kan khiah piak salam cang ko kan ti kan a pal zong pal bal lomi a hmuh zong hmu bal lomi a theih zong thei bal lomi kan pi kan pu chan i tuanbia ṭha ti kan rak neih ko mi kha a zeihmanh thei lomi ni lan ti ni te i a chuakmi vei ralbawi ong chuakmi nih khan ramri na kha bia hna hong kan khiah piak mei cang ko. Ka chim duhmi cu ram neitu sinak kha ka kan kan hlo thlau a tlau thai e le cucun cucun khalawng ka si lo miphun pakhat kan sinak zong kha miphun kan sinak zong kha zakhat cungah zakhat in miphun pakhat sinak kan rak neih ve mi zong kha duhṭi ah ṭan lu ṭan sa timi second class citizen ah a kan cang i kha khan atu ah hin zeitluk khi kan thiam zeitluk khi kan kan tlin kan zar ve zongah tamara hna khi kan si kho ti lo. Kan si khawh cem ah khan khi ngun cia yi hmu shin hrawnghrang zeimaw hrawnghrang pin khi kan si khawhnak nih khan a phan ti lo. Ralkap lei ti ahcun bu hmu choh hrawnghrang tiang khi kan phak khawh cem ah khan a sang cem khi cang bu choh bu choh kan bu choh tiang mu bu mu choh le bu choh tiang hrawnghrang kan phan i dutiah bu choh ci hmanh kan phan kho ti lo le khi tikah khan citizen kan sinak hi miphun pakhat kan sinak zong khi a level khin tah ahcun 60 70% hrawnghrang lawng khi nationalism spirit i kan zoh si ahcun 70% hrawnghrang lawng hi minung kan si. Cun kan ram ah hin kan ram ah hin a neitu sinak cu kan nei ti bak lo tu ah hin ram neitu kan si ti lo. Le a neitu taktak kha cu an kan chuh thai kan la kho ti lo. Le mah kha kha kan rak i neih ṭhingmi vantawng in khuakhan lairelnak Mahte khuakhan lairelnak kan rak i neihmi ruan Mirang nih a rak kan uk hlan ah cun kan rak neih pengmi kan ram uk bawi pawl nih ra vantawng an rak neihmi nawlngeihnak kha mah khari khan kan nei ti lo i tutiang hi nei ti lo khan kan um ko. Le atu anmah uknak le bang ahcun an duh tik paoh i atu i Lungler sakhan hei ti ko ci a fawi chim ning law Thantlang peng ahcun Lungler sakhan hmete na khin an kan uk ralkap 30 hrawnghrang ummi nih khin kan khua bawi pawl hna kha an duh tik poah hong u minung cu zat van hong u ati kan khua bawi pawl an va kal an va kal an ngal hna an rak ceh hna zei ti lo khan tlawmpal den meeting hna an tlai an tlai ruang hna khan an duh po khan rak tuah hna le ka theih mi lo lang hna ai zonhter hna cun korong hna rak oih hna ti hna ka thei ka ka a va si tak si tak ka thei lo ka ka saram tuah hna khin kan kan khuabawi pawl hna kan tuah piak hna caw kan ti kan ram cia cungah khati khan miphun dang nih khan duh po i thu dir tuah khawh mi kan pa le pawl hna nilin na lak hna khan thu dir hna thain tha hna an tuahter hna ti khan duh paoh tuahter mi ah khan fialchuk fialcho mi minung ah khan miphun ah khan kan i chuah i khakha atu kan dirhmun kha si i atu dothlennak hi 2021 i a van i thokmi Spring Revolution atu ni khuapau dothlennak hi tin ong chuak i mi cheukhat nih khan cun a tu bak hi chan tha bak si hi hi nak chan tha lei kan hmu ti lai lo. Pathian nih a kan pek ṭhanmi chan khunji ṭha si ko. Biatak tein cawl kan cawl u tei lak ding in cawl u law mah hi a dik lomi a hmaan lo ning i atu i an thil an tuahmi vialte a dik ning le a hmaan ning te umter ṭhan khawhnak hnga ding chan za hmang si an an timi kha atu dothlennak nih atu a van kalpi mi cu a van si i mah hi ah hin ai tel chihmi cu direct kan ti indirect kan ti maw atu ah hin federal federal kan ti i federal satsat ma si maw independent satsat ma si maw ti zong hi kan cheukhat nih cun kan el pah tawn nain a taktak ti ahcun self determination an ti. Self determination ti i tu i kan pale pawl atu i kan dothlennak Chinram huap i kan dothlennak nih hin ai ai seh chihmi cu mah te khuakhan lairelnak ti kha si ko. Mah te vantawng khuakhan lairelnak timi cu a tling ko ma kha kha le a min pical tuk va chim ruangah khan phundang phundang zong kha a va lo kho men. Le atu i kan pale pawl an kal kalpi mi i a muru taktak cu self determination timi hlan lio Mirang nih a rak kan uk hlan dirhmun kha mah kha kha an kan an kan khelpi mi kan faih cuahmah mi kan ti kan ram zong nih a herh i kan miphun zong nih a herhmi cu si ko. Mah kha kal khawhnak hnga ding ah khan atu ah hi tiang hi kan kal cang i kan ti khawh hrimhrim lai timi ruahchannak zong kha kan nei i atu ah hin keimah zong kai rak lo ngaimi pakhat a ummi cu kannih cu zumtu zumtu Pathian ai bochanmi kan si. Pathian ai bochanmi kan si i i Gideon raltuknak ve biaceihtu chung i kan hmuhmi kan rel tawnmi kha mah kha zong kha kan theih. Ralkap tampi kha a hau lo ti ralkap kha a van zorter hna i a hau lo ti i zeicahtiah cun nan tam tuk ahcun keimah hi sunparnak pe lo nanmah le nanmah hna hi kan kanmah ṭhawnnak kan tei nan ti sual lai a ti i khakha Pathian nih khan a duh lo le minung zeitin hmanh a si kho lomi minung za minung 300 bak khan ral ral kha tei tei kha tei hna seh ti kha a rak timhmi kha rak si le Bible cang pakhat te van char ta ning law Isaiah 48 pahranak ah khin kan hmuhmi cu i thangṭhatnak sunparnak hi keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang he i hrawm zong ka duh lo a ti mu. Keimah ta lawnglawng a simi sunparnak hi midang he i hrawm zong ka duh lo a ti le atu ah hin credit kan kawl tuk hna le mu credit kan kawl tuk hna le kan dothlennak hin hi ni hin lungrualnak zong hi a kan dawn khan cemtu cu mah le zawn cio he chat tiah kan neih lomi credit tiang hin kan le kan i lak le credit kan kawl hna le mai credit kan kawlnak ruangah hin kan der phah cucun kan lung zong ai rual lo le kan i tinhmi zong ah zong kha a kan phakter lo cemtu pakhat cu a si i sunparnak hi keimah ta lawnglawng si aho he hmanh hrawm ka duh lo. Cucaah cu keimah min bakin keimah ṭhawnnak bakin ral tei kha Pathian nih khan a rak fialmi hna bantuk kha kannih kan Chin miphun nih kan si ti kha kei zong ka zumh ve ning ka si. Le atu ah thlacammi zong kei hi tampi khi prophetic vision a neimi hna zong hi bia ka hal hna zeitel na hmumi theihmi nan nei maw ka ti hna i cu zong ah cun kan i lo cio lo. Atu Kanaan ram ah khan Israel mi phunphun 12 kha a thlah hna i minung pahra nih khan cun a si kho bal lai lo an ti he ṭah lawng khan rak rian. Anan Joshua le Kaleb nih khan cun a si kho ko Pathian nih a kan pekmi a kan a kan pekmi an si ti tu khan ralṭha ngang thanuam ngang khan khakha an rak chim i khakha atu lio democracy amia san dah timi ning hin cun siselo cu pahra nih khan cun pahnih cu an tei tuk hna vote in kal selo cu lo dim diam si ko hnga Israel ram kha um ti hnga lo. Asinain Pathian ai bochanmi minung pahnih bia tu kha rak Moses nih khan a rak lak i a rak a rak ngaih i khakhan ral kha an nawr ṭhan tikah khan mah Israel tuanbia kha ai peh ṭhan ai peh ṭhan i cu okay, kan chim lengmang mi kha a si ko caah khan le atu ah hin minung tampi cu a phunphun ruangah hin kan lung zong hi ai awṭawm kan lung zong a dong i khakha hi dirhmun kan phan le hi zawn ah hin ka bia kha van khar cang ning law independence ti theng kha khi zei kan ti hnga mi lunghiar tuk ding kan va chim theng zong khi a hau lo. Atu i self determination timi hi ki biathli nawn te si tung independent tluk i a sangmi kha khani khan ai awh dih ko. Mah kha kha atu kan kalpi cuahmah mi kha a si ko i mah kha nih khan kan ti kan ram nih hin kanmah Chin miphun kan i cawm khawhnak hnga ding tiang in khi zei resource kha a neih bak ko ti kha kan pale sin zong voi tampi kan chim kha. Atu ah Singapore hna khi zoh usih, Japan hna khi zoh usih, Israel ram hna khi zoh usih. Israel ram hna hi Lairam tia hmanh si lo cu mu. Zei chuak mi hmanh um lo cu Israel ram ah hin a chuak ngai mi hmanh um lo cu. Asinain an fimnak an thiamnak ke an van sersiam ciammam le tluk in a ṭhawngmi si ko. Japan hna khi cu ṭhiamṭhiam si. Japan khi resource ngaingai zeihmanh a chuakmi a um lo cu. Asinain an harnak le zeihmanh khi a chuak lomi kha annih nih cun resource ah an hman. Resource an hman i fimnak tu kha annih cun fimnak tu kha resource ah an man hman ciammam i vawleicung ah ram ṭhangcho cem ah tu ah hin Singapore hei ti, Japan hei ti, atu Israel ti pawl kha an i chuah ko. Kannih zong atu ah hin human resource ti u si law vawleicung ram ṭha vialte Laimi kan Chinmi kan phan dih cang. Siang ṭha ṭhan kai hna human resource kan nei bak tu ah hin. Cucun human capital ti mu human capital kan nei bak. Kam khat le finance capital ti u si. Atu ah Chinmi hmanh ah cun mi atu ah America hna millionaire kan tam ngai cang ti kan van theih lengmang hi mu. Kan um pah len cang hi pin ah hi kum 10 kum 20 chungah dawh millionaire tampi kan um manh cu. Hi hnu kum 10 hrawng zeidah kan va lawh te hnga mu. Pathian nih hong kan zaangfah seh. Zeidah kan va lawh te hnga mu. Atu ning te kan ṭhancho si ahcun cu khakha si finance capital zong siseh kan social capital um rih Laimi hi rianṭuan zia tu kan thiam lo le si. Ai daw taktak mi ai pakhat le pakhat ai chanhchuahmi ai khi hmunkhat i rianṭuan ṭi duhmi bak kan si. Kan nupi ṭhit puai zawh ning le ruak te hna kan i humh ning te pawl ah khin a langmi si. Mah belte rianṭuan zia kan thiam lo. Mah hi fimthiamnak nih hika i amen kan kan van hman khawh a si ahcun mah social capital zong hi kan van hman khawh ahhin cun kan Chinram hi luklak ah van lehthal colh i vantawng in mu vantawng in khi a ṭhangcho colh kho dingmi potential khi a um bak tuah khin cucu a um ko. Independence ngah khawhnak hnga ding zong khan a um ko, potential kan nei ko. Cucun ram ram ṭha kan timi Israel ram bantuk Singapore te na ram bantuk i ṭhancho ve khawhnak hnga ding potential zong kha um ko. Le amah belte cu atu i kan sining cu mah hi kan si. Mah hi kan dirhmun hi a phi kan chuah lo a si ahcun dongh tiang a phi kan chuah lo a si ahcun kha vialte kha a fail ding kan si. Cucaah cun ṭan ṭualmal lungsau ṭan ṭualmal kan hau ko. Thlacamnak Pathian i bochan bu tein Pathian i bochannak kha number pakhat nak ah chia ve u si law Pathian sunparnak pe bu in ti ti te kha ka van chim khawh mi siseh, tampi ka lawm.